imong parcel naabot na. Na dito, abot rin. Happy birthday to you daw. Oh, parcel naabot na. Ram, parcel. Happy birthday to Oyong. Happy birthday. Di na dito gidang rin parcel di mo. Oh. Na siya regalo sa imo pa sa Renren. Naabitaw. Na dito, di ba Loy? Asa imong giputos regalo Loy? Grabe na sila kapugihan, guys. Okay. Dagang mga thank you.